Nton é kel-la mésmu ki gritu povu é gritu di kes ki sta ku txeu pa fla i ka tene koraji fla-l. Nton no nu ten fla através di nos, através di ses medu, no nu ta ben, mo ki nu ta fla, spanta spritus yo. A no nu ta ben pa kes ki sakrifikadu, kes ki morre através di alkuolismu, kes ki grogu mata, kes ki morre através di suisídiu, man. Pamodi rejeison. Nu ta ben fala pa kes ki inda ta kontinua ta rejeitadu pa fla-s, man, bu ka pode dexa ses vizon pô xinti baxu, man. Bu ka pode dexa pamodi kel ki omi ten, tudu omi pode ten. Kel ki omi faze, tudu omi pode faze. Kel ki mudjer fla, tudu pode fla. Nton nos ideia mesmu é deskonstrui. Por isso ki nu fla, nos introduson li é através di podcast e un strutura e un ideia más di audiovisual más konstrutivu, más energétiku, más profissional, más aperfeiçoado, pa ter uma equipa ki ta ben també traze kel narrativa di kel povu. Pamodi txeu bes nu sta ta analiza, kritika mal ki sta ta fazedu na sociedade e sta ser transmitidu dentro di kel kampu digital li.